Moie Kanner, schéin dass der erëm mat dobäi sidd bei Sicona Kids. Haut ass eist Thema, mir maachen e Mandala mat Naturmaterialien. Hutt der eng Idee vu wéini déi eelsten Mandalaen Zeechnunge fonnt gi sinn? Ech soen iech et, aus der Steenzäit. Do gëtt ugeholl, dass Leit an d'Fielsen Sonnerieder geritzt hunn. Mandala heescht an der al-indescher Sprooch Sanskrit Krees. Hei bei deene Mönchen maachen déi hir Mandalaen mat faarwegem Pudder a soubal se fäerdeg sinn, fueren se mat der Hand duerch de Pudder an de Mandala ass zerstéiert. Mir maachen ons Mandalaen mat Naturmaterialien an donot iwwerloosse mir der Natur onse schéine Mandala. Et Natur mécht selwer mat engem Wand oder mat engem Reen sech erëm en anert Muster duerch onse Mandala. Mat onsem Kierfchen ma mir ons elo op de Wee fir ons Naturmaterial sichen ze goen. Sou, mir si lo hei am Bësch ukomm mat onsem Kierfchen an lo geet et op d'Sich fir all déi schéi Saachen anzesammele fir herno e Mandala kënnen ze leeën. Fir äert Naturmaterial ze sammelen, kuckt der am beschten um Buedem wat der do alles fannt. Dat geet scho vu klenge Steng, Blieder, kleng Äscht, e bëssche Moos. Et muss een net ëmmer d'Planzen ofplécke goen. A wann der wëllt en extra schéint Blat vun enger Planz, da geet et duer wann der ee Blat huelt an net déi ganz Planz dofir futti maacht. An esou e Mandala mat Naturmaterialien kann een och bei sech doheem am Gaart leeën. Sou Kanner, probéiert et aus, mécht wierklech Spaass. Bis déi next Kéier, Äddi!